Pinasahat ma tu natuatua i parsibuga i, nga dia parsibuga i? Marhata huhuasi. Paboahon naung tu damang on tu tulangta, hulahulanta, manang hata mauliate do. Jadi, bukan ai beta so. Tapi godang ma di tujuan na tadi parjolo hita mandok tu Tuhan. Dengan bahasa i, ala dilean do hita hahorasan. I ma mulai sian na mamungka sahat tu na manungkun nian, tongtong ma hita didongani, dihorasi. I ma marbingkas ma i sian parmonding na binahen sian tonga ni jabu on. Jadi saonari ahu mangkatai sian padua ni suhut ma angka amang dohot angka inang. Jadi parjolo ma hudokhon hami mauliate godang tu hamu saluhutna hulahula nami, mulai sian ginjang sahat tu hulahula na poso. Mauliate ma angka tulang. Tangkas do hubereng hami haroromuna apalagi tingki on. I ma laho mamereng hami na marsitaonon. Antong angka tulang, na burju nantulang, basa tangiangkon hamu ma hami. Anggiat nian hami na marhahamaranggi, lumobi di keluarga besar ni suhut boru dison, asa anggiat tumibu tarapul roha nami. Jadi songon i ma dohonon nami tu hamu angka tulang nami, songon i ma di hamuna dongan sahuta nami, mauliate ma di hamu angka dongan sahuta. Tangkas do hubereng hami pangurupionmuna di hami. Di sahasuhuton do hita hape di angka ulaon. Jadi sai pas ma hita saluhutna, songon i ma saluhutna angka dongan sahuta nami na di lingkungan on. Lumobi ma di amang nami parhalado ni huria. Mauliate ma amang, parjolo hupasahat hami tu hamuna. Ala dilehon hamuna do tingkimuna. I ma di na mambahen acara tu keluarga besar nami di sadari on. Siala ni i amang, mauliate godang ma pasahaton nami di hamuna. Jadi songon i ma hata sisotik sian hami padua ni suhut. Mauliate ma, gabe ma jala horas. Boti ma. Mauliate ma di padua ni hasuhuton. Sahat ma partingkian on tu hamuna tulang nami Sitompul, laos pasahathon adat pargellengon i. Pasahat hami ma tu hamuna tulang nami Sitompul. Loloan sarimatua. Di hamu pomparan ni amangboru nami on. Tangkas do tapadopadop di apala di tingki on, i ma bapakmuna, songon i tu hamu boru. Nunga be dibaen hamu na uli na denggan di na paborhathon bere nami on. Dibaen hamu do adat, i ma di sihabatakonta. Boru, pos do roha nami di hamu, unang sai tungki hamu, unang sai tumatangis, alai pasahat ma dirim tu Debata. Pasolhot ma dirim tu Debata asa boi borungku laho mandimundimu i ma angka pomparan i, i ma amangboru. Jadi songon i ma di hamu na maranggi, hubereng hami hamu dos rohamuna. Adong do hata situatua mandokkon, palintang ma pagabe, simondolan sitadoan, arimuna do gabe molo tongtong hamu marsipaolooloan. Di na ro hami tulang marga Sitompul, i ma hulahulamuna, laos pasahathon ulos saput. Boru, hupasahat hami ulos saput on, parhitean do pintapinta tu Amanta Debata, asa manaputi na uli, manaputi na denggan ma on tu pomparanmu. Asa di saluhut na pinta-pintanta i, dipasahat Debata ma angka pasu-pasuna tu hamu. Songon hata situatua ma dohonon, tingkos na inggir-inggir, bulung na i rata-rata. Tingkos do antong siboan uhum, alai di tingkosan ma hamu tong siboan dame. Boru, saonnari hupasahat hami ma on ulos saput on. Alai jolo dibuka jo angka na di bagas on, asa boi uli ulos on di hamu angka. Olo. Songon i namboru ate. Ro do hula-hulam dison. Las ma roham. Asa dipasahat hami ma on ulos saput on tingki tubu. I ma berenami on, ro do hami hula-hula marga Sitompul pasahathon ulos parompa. Di ari parpudi hupasahat hami ma ulos saput on, tasahat ma ulos i, tapasahat ma ulos saput i. Jadi, di hita Tuhan Jesus Kristus, pasahat hami saput on, saput ma angka na uli angka na denggan di sude pomparan ni laenami ibotongku di bagasan tingki on. Jadi nunga hupasahat hami be ulos saput, asa manaputi na uli na denggan ma tong tu angka pomparan ni ima amangborunami on, manang berenami on. Jadi songon i ma sian hami hula-hulamuna marga Sitompul. Mauliate ma di tulangnami Sitompul, di na pasahathon saput tu amangnami on. Anggiat ma tulang, tongtong ma Tuhan mandongani hita, jala ditambai ma hahipason di tulangnami, asa tongtong tulangnami na laho manonton hami pargellengonmuna on. Sian hami suhut mandok mauliate godang ma di tulangnami Sitompul. Tingki on hupasahat hami ma tu hula-hulanami Sitorus, laos pasahathon adat di pargellengon i, sahat ma tu hula-hula Sitorus. Geser ma namboru tingki an. Geser namboru tingki an. Asa masuk hula-hula on. Adop tu soso tingki an. Ito, adop tu soso tingki an. Soso sarina sih. Adop tu soso, adop tu hula-hula on. Sedikit aja ya. Oloan sarimatua. Di hamu amangborunami, dison ro do hami hula-hula Sitorus, ima amangboru i dohot jolojolona. Ima di parsarimatuaon ni amangborunami on. Jadi adong langsung pasahat hami ulos sampulu on tu namborunami. Songon i, o namboru, sabar ma ho, langsung partingkian on. Pasahat ma sude angka songon i rohami tu hami. Asa dipargogoi ho, ate namboru ate. Songon i tu hami. Dison namboru, ro do hami angka hula-hulam. Ima na pasahathon ulos sampulu tu ho namboru. Asa dohonon ma, eme sitamba tua ma pargogoi ni siborok. Amanta Debata ma sidohot tua. Horas ma ho saluhutna namboru parorot. Ima. Jadi tapasahat ma. Memang namboru. Ulos. Aduh, kau dah tua kau. Aduh, kau dah tua kau. Las ma roham, ate namboru ate. Terus baen hamu na inang, aha ni ulos i, ulos ganjang na. Terus ganjang ni pinggir ni ulos i, terus kiri kanan, kiri kanan, terus sana ujungnya. Jadi songon i ma namboru, na hupasahat hami ulos ujung sampe tua. Asa lomak na simanjujung bapak saudara. Tu dia pe sude angka pinompar mangalap angka sai tusi ma rabu-rabu parsaulian. Jala apala di tingki on ma, na pampo ma amangboru nami on. Tu rumah na so pinungka ni tanganna. Asa mampu tong panggabean, mampu parhorasan sude pinompar ni amangboru na sarimatua on. Asa balga na bahen tu rumah, balga batu ni sopo magabe. Amangborungku na sarimatua on, umgabe ma sude hamu angka pinomparna na umposo. Sahat ni solu ma sahat tu bontean, ma sahat ulaonta di bagasan manogot on. I ma naung pasahathon ulos sampe tua dohot parompuan. Sai sauluk ma tu panggabean, tu parhorasan. Songon i ma hata sian hulahula Sitorus. Boti ma. Mauliate ma di hamuna hulahula nami Sitorus di na pasahathon ulos sampe tua tu inong nami on. Anggiat ma Tuhan tongtong na mandongani hita. Tingki on hupasahat hami ma tu hita na mardongan tubu marhata huhuasi, mandok mauliate tu tulangta dohot hulahulanta. Masuk ma hulahula. Mauliate di partingkian on. Jadi sian hami dongan sabutuha, nami tulang nami, jadi hami na niat marua dongan sahuta. Sude angka na hubahen hami, ama, ina. Mauliate ma dipature-ture hamu ulaonta on. Nunga sorang be na tahaholongi on masuk tu rumah-rumahna na so pinungka. Anggiat ma lancar ulaonta untuk seterusna. Amin. Mauliate ma di sude. Horas ma. Mauliate ma di dongan tubu nami. Tingki on hupasahat hami ma tu hamuna dongan sahuta nami kilometer 25 manauri angka ulaon na uli na beta. Langsung, langsung aja, Bang. Jadi, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di Tuhanta, loloan na sarimatua. Jadi, na tapatupa be na tua-tua on tu rumah-rumah na so pinungka ni tanganna. Jadi, songon hata ni situatua do dohonon nami, baen hita ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arimu do gabe na marhahamaranggi, ala denggan do ibereng hami hamu marsipaolo-oloan. Eme sitabatua ma parlinggoman siborok. Amanta Debata do silehon tua, horas ma jala gabe hita saluhutna di parorot. Sahat-sahat solu, sahat ma tu bontean Tigaras. Nunga sahat tapatupa parpompoon ni natuatua on. Sai sahat ma jala gabean jala tongtong ma tong diramoti Tuhan. Siboan-boan hami sian dongan sahuta. Bah, na sabe. Mauliate ma di dongan sahuta nami. Jadi partingkian on hupasahat hami ma tu hamuna tulang nami Sitompul dohot hulahula nami Sitorus, laho papuasa, baru tahi ma hamu raja nami. Dos ma tahi, molo anggi nami Sitorus pe dos ma tahi. Dos ma tahi. Mauliate ma di hamu amangboru nami di na pasahathon pahompum ma hami tulangmuna marga Sitompul. Jadi i do roha nami ingkon di bagas do nian hamu. Mangampu hami asa so adong na mangalusi annon. Oh, gabe, gabe. Ai nga isi nangkin na mangalusi. Adia. Parsiboga i. Dison hamu mangampu na tulangta. Dison hamu jojor. Adong ma jo na sarapan i. Arga do hamu hulahula. Olo. Ai dia bang na parmandala i. Olo. Ai singkop do jala bari songon na pampuna ma angka tulangta dohot ompunta, na molo tulang ni ompunta. Paliga sama to. Ai bole luar idak su kuari. Dia tu tunggu susah semua. Nah, pasama tulang. Jadi di hamu amangboru nami, nunga be dipasahat hami nangkin ulos saput dohot songon i sian hulahulamuna marga Sitorus, i ma ulos sampe tua. Jadi paampuon ma na mansonari di hamu amangboru pomparan ni amangboru nami on. Jadi amangboru, di naung uli denggan ulaonta i ma na mompo amangboru nami on na so boi tongka tanganna. Sai mompo ma tong panggabean, mompo ma tong parhorasan tu hamu pomparan ni amangboru nami on. Songon hata ni situatua ma mandokkon, 7 ma 17, 7 ma 18. Hata na uli hata na denggan, ampu hamu ma tong ihot martonga ni jabu. Tutu ni na dur, tio-tio ni na lote. Hata na uli hata na denggan na hupasahat hami sian hula-hulamuna dohot tulangmuna, sai unang ma muba, sai unang ma mose. Sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Nunga sahat i ma na mompo amangboru nami on, sai sahat ma hita tu panggabean, sahat ma tong parhorasan. On pe, ampu hamu ma na uli, ampu hamu ma na denggan. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di punguanta di loloan na sarimatua. Hami samboan ni hasuhuton mandok mauliate godang ma di hamu tulang nami Sitompul, di naung pasahathon ulos saput ni damang on. Asi ma tong roha ni Tuhan di pudian ni damang on. Asa mangaputi na uli na denggan ma tong di pomparanna tu bulan nari on. Tulang raja nami Ompung Doli. Ia ianakhon ni beremuna on, pahompumuna, tolu nai na so marhasohotan. Asa buat hamu di tangiang na mangolu, anggiat di pudian ni damang nami on, tibu mangkirap sian na dao, batu sian na jonok, sirongkap ni tondi na kapahompuon. Mauliate godang ma di hamu tulang nami Sitompul, songon i ma nang di hamu hula-hula nami Sitorus, di naung pasahathon ulos tujung sampe tua tu inong nami on. Anggiat ma tong gabe sibuat tua tu joloan ni ari on di pudian ni ama nami on. Songon i ma nang di angka beremuna so marhasohotan, asa buat hamu di tangiang na mangolu. Tarlumobi ma di dongan sahuta nami. Ndang marnadosa hamu raja dongan sahuta, manungkol-nungkol hami, dung ro na masa on sahat tu tingki on. Tong do dilehon hamu tingki na hargai. Di sudena na uli na denggan pambahenanmuna i, di hula-hula nami dohot tulang nami, dongan sahuta nami. Ndang tarbalas hami molo marhite pambahenan nami. Debata ma mambalas songon i tu hamuna. Mauliate ma. Di on pe anak ni inang, ampu ma na uli, ampu ma na denggan, parjolo ma jo sian borunta. Adong do boru? Boru na jala horas, masingkop ma buat ampu ma na uli, ampu ma na denggan. Sok kita son, son. Mauliate ma di Tuhanta, parhorasan ma di hita saluhutna. Punguan na sarimatua. Di hamuna dongan sahuta nami, nang parhalado ni huria nami, mauliate godang dipasahat roha nami tu hamu amang. Siala nunga dilean hamuna tingkimuna, i ma di na laho mompo anak nami tu jabu na so pinungka ni tanganna. Songon i ma dohonon nami hata mauliate tu hamu saluhutna parhalado ni huria nami nang dongan sahuta nami. Di hamuna sangap ni si raja ni hula-hula nami, raja i Sitompul, bona ni ari nami Sitompul, bona tulang Sitompul, tulang Sitompul. Nang songon i di hamuna si raja ni hula-hula nami pangalapan raja i Sitorus dohot tulang rorobot Gultom. Gultom. Gultom Manurung. Gultom Manurung. Mauliate ma angka raja nami. Nunga dibaen hamuna ulos parpudi tu ibeberemuna manang tu anak nami. Nang songon i di hamuna hula-hula nami raja i Manurung. Sitorus. Nunga dibaen hamuna adat ni sihabatahon i, i ma tu parumaen nami dison. Amang angka raja nami, molo tung hurang pe angka pangadop nami maradophon hamu saluhutna si raja ni hula-hula nami, somba jari sampulu, pasampulu sada simanjujung angka raja nami. Sian hami pomparan ni Somba Debata mandok mauliate ma tu hamu saluhutna si raja ni hula-hula nami nang dohot sian boru bere nami. Tarsongon i ma hata hamauliateon sian hami pomparan ni Somba Debata. Mauliate, gabe ma jala horas. Sahat ma tu amang protokol. Mauliate ma.